Droeneuh Teungku Fadlon hana cocok deungon Tuan Wali. Nyan kan kalimat hana peureulèe na peuteubiet kalimat nyan. Nyan deuh sinan droeneuh. Beulagak sidroe hakim. Kan tanyoe kan diskusi normal. Lôn kan hana lôn jas droeneuh meunoe kan, kan penjelasan, lôn bi pemaparan. Nyoe kan diskusi. Meunyoe ka neuk peugah, droeneuh Teungku Fadlon hana cocok wali, wali hana geupeucaya meusidroe ureueng. Meunyoe hana geupeurcaya, kiban geupeudong Aceh Merdeka, geupeudong kabinet droeneuh pih. Wali kan geupeudong kabinet. Seubeutôi jih Teungku Agam, argumentasi nyan bèk peuteubiet meude. Kon oke, hana peue, jeuet lôn layani. Sabab lôn, lôn kalon, Goodman nyoe kon ureueng bangai cit, ureueng carông, tapi pura-pura bangai supaya miak seurang Teungku Hasan, miak seurang peujuangan. Lôn, lôn kalon droeneuh neupakèk nyoe konspirasi jahat droeneuh. Kon droeneuh jahat, tapi konspirasi lam pikeran droeneuh. Droeneuh hana jahat. Teutapi duek kalimat jahat nyan. Contoh, wali peugöt 4 Desember 1976 kan terbentuk kabinet. Kabinet kan keu hak prerogatif presiden, hak prerogatif wali negara. Setiap geupeuteubiet kabinet, berarti geupeucaya keu ureueng-ureueng kabinet. Kiban cara neupeugah droeneuh hana ureueng geupeucaya? Menyangkut dengan MoU tu persoalan lain. Nyan persoalan pengkhianatan. Maka Goodman, droeneuh bèk neupeubangai-bangai droeneuh, neujak kacau suasana di sinoe. Neujak panco diskusi Aceh Merdeka dengan cara droeneuh seakan-akan beutôi. Lôn, lôn tuho droeneuh peugah haba, cuman lôn han lôn jak peugah, han lôn jak punishment keu droeneuh. Ilôn han lôn tem hakimi droeneuh, lôn tuho droeneuh teumanyong banmandum. Teutapi leubeh gèt droeneuh neudiskusi teubuka, bèk neupeugèt droeneuh sidroe hakim. Bèk neupeubeutôi salah, neupeusalah wali, neupeusalah lôn, ureueng hana geupeucaya. Meunyoe lôn kan geupeuduek surat keu hana geupeucaya. Geuyue jak u Vanuatu jak peuduek Aceh sebagai duta ambassador Esrak. Droeneuh bèk neupancing-pancing suasana, beulagak softly tapi hardly droeneuh. Muphom? Jadi, nyoe seubeutôi jih lôn hana peureulèe lôn peuteubiet kalimat nyoe. Jadi, bèk lagèe nyan cara diskusi adoe. Meunyoe droeneuh beutôi jeureunih pikeran droeneuh, meunyoe droeneuh hana seunang Aceh Merdeka, bèk diskusi lé teuntang Aceh Merdeka. Peugah peue laén mantong. Daripada droeneuh neujak panco ideologi Aceh Merdeka lam rumoh nyoe. Teungku Agam, sekejap, sekejap sikit. Tengok nama dia orang jadi meunoe kan. Kejap, kejap. Meunyoe memang hana setuju teuntang Aceh Merdeka, cu jok peutrön wali bulut nasihat, bèk peugah nyoe jih le that bu. Ka Jawa-Jawa pih cok wali hana muphom cap pih. Dalem dakwa teuh bak rum kon peusaboh droe. Cu jok peutrön nyoe wali nyan saboh ha. Na goh boh awak nyoe. Jeuet kah hayeue that peugah haba. Ci jaweueb, tho ngon boh. Jiok-ok droe jih sampoe keunong peungeuet trok bak 20 thon habéh aneuk syuhada mandum jeuet keu bui. Na ngon jeuet keu lonte ka. Hana pikeran pih meusaboh. Nyoe kon untuk meudakwah, untuk mita solusi nyoe, bèk jak meutunding seolah-olah keumeung jeuet keu pemimpin mandum. Teungku Agam geujok penyelesaian kon peureulèe keu pimpinan, cok kawak kah mandum pimpinan. Nyang penting buet beumahaté, peue masalah teuma. Beutôi, beutôi. Jroh that-that. Tetap semangat dan istiqomah. Lanjut, Teungku Agam. Jroh, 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 bacut, bacut, bacut. Assalamualaikum, Teungku. Nyoe diskusi beuleu arah, kan? Meunyoe diskusi terfokus. Ya, masya Allah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kan? Diskusi jih dengan na padub-padub nyan mewarna, kan gitu, Teungku Agam. Lôn ingin menanyakan, Teungku Agam. Kita perjuangan nyoe ka dua geuseue ka, dari DITI Daud Beureueh, habis itu diteruskan oleh almarhum Hasan di Tiro. Dan bisa dikatakan dua-dua ini kan berujung ketidakmerdekaan, kan gitu. Mungkin perlu evaluasi-evaluasi atau apapun lah. Tapi setelah Daud Beureueh, dia menyerahkan ataupun ditangkap, dibawa ke Jakarta, nyan na masa jeda, Teungku Agam. Habis itu baru timbul Hasan di Tiro. Kan ada jedanya. Setelah DITI ini, apa, tenggelam dia. Kan bisa, apa, diredamkan oleh RI. Jadi, lôn timbul saboh pertanyaan. Apa yang dilakukan Hasan Tiro masa jedanya ini? Pada saat Hasan Tiro mendeklarasikan 76, itu ada masa puluhan tahun dari DITI. Kan? Pada saat itu pun, kan tidak seperti hari ini. Hana TikTok, hana media. Kan hana sapeue pada masa nyan. Mungkin telepon pun mantong sekali bertelepon rumoh, itu pun orang-orang tertentu yang na telepon nyan. Jadi, Hasan Tiro bisa membangkitkan penggerakan nyoe. Pada masa nyan pun taeu lam kecamatan limong droe ureuëng, bertambah, bertambah, bertambah. Kan itu. Apa yang dilakukan oleh Hasan Tiro sampai orang mau menerimanya? Padahal ureuëng kan pada masa nyan pun ureuëng tidak mengenal Hasan Tiro. Apa, Hasan Tiro kan misterius. Dia tidak pernah di eksekutif di Aceh ataupun jadi gubernur atau apapun kan. Tapi orang menarik. Nah, timbul tanda tanya, kenapa udah media sekarang yang luar biasa, kita terjadi gesekan-gesekan yang sangat tajam? Kan, baik pemaparan ataupun saling yang kecil diperbesar. Kan? Jadi kena inoe ureuëng Aceh nyoe memang ego jih sangat luar biasa kan. Jadi untuk mempersatukan, Teungku Agam, apa kita memperlebarkan perbedaan atau kita, apa, menyatukan dulu, nanti baru kita sempurnakan? Itu satu pertanyaan lôn, Teungku Agam. Yang kedua, berbicara ulama. Ulama di Indonesia nyoe, Teungku Agam, lôn hana spesifik u Aceh. Sebab ulama Aceh dengan ulama bacut saho cit. Ulama di Pulau Jawa, Ubi Raya, dia identik dengan pesantrennya, baik di Jombang atau apapun lah. Jadi dia, ulama jameun dia baca sejarah. Dia ulama garis miring pejuang. Teungku Chik di Tiro seorang ulama, dia pejuang. Teungku Panglima Polem ulama, dia pejuang. Tetapi sekarang kita nengok ulama dari Sabang sampai Merauke, dia kan sangat dekat dengan pemerintahan. Dia sangat dekat dengan rejim. Dia tidak pernah membicarakan ulama di Indonesia nyoe membicarakan korupsi ataupun di mimbar-mimbar bebas mengatakan nyoe korupsi itu haram atau apapun. Karena dia dipergunakan oleh pemilu juga 5 tahun sekali. Sebab ulama nyoe basis teuga. Tetapi kalau kita pun menyerang ulama, otomatis risikonya Teungku Agam pun diserang sebab dia pun banyak santri-santrinya. Jadi itu pun jadi masalah juga untuk mempersatukan umat, Teungku Agam. Yang ketiga, Oke. Ya, saboh teuk, Teungku. Inoe mungkin jareueng, meunyoe hana Teungku Agam bak TikTok. Mungkin Teungku Agam terlalu keras peugah haba. Teungku Agam 100% menyakiti bla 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 bla. Neupeutreun 80%. 80% pun ureuëng tidak bisa menerima juga. Terakhir, ureuëng menginginkan diam. Teungku Agam diam di luar nanggroe, bekerja. Dan itu menguntungkan Aceh kan. Nyoe Teungku Agam diam, Teungku Fajri diam. Semua ureuëng yang luar nanggroe diam, tidak membicarakan Aceh merdeka lagi ataupun kebebasan Aceh hana dibicarakan lagi. Apakah itu bagus untuk Aceh ke depan? Terima kasih, host. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kan ka jeuet, jeuet, nong Qasim, lôn cok ju hana peue. Nyoe kan bahasa-bahasa fanatik buta nyang geuungkapkan lé Teungku ho kan, Teungku Husin nyoe. Nyoe geukheun kategori golongan fanatik buta. Pakon lôn kheun fanatik buta? Bunoe geupeugah kiban cara menyatukan. Cara menyatukan bangsa Aceh kembali ke khitan akidah perjuangan. Lagée TNI na sumpah prajurit, lagée TNI na Sapta Marga, Teungku Husin. Di Aceh Merdeka na aturan. Supaya droeneuh beujeuet keu ureuëng Aceh Merdeka, ikuti aturan Aceh Merdeka. Aceh Merdeka nyan na sumpah, meusumpah lé. Peujak sumpah. Di dalam Aceh Merdeka nyan na aturan, kiban nyang geukheun akidah perjuangan Islam, tunduk dan patuh kepada hukum Islam. Ka meusaboh. Meusaboh nyan kon arti lagée leumo tapeutamong lam weue. Kon lagée nyan. Pemikiran, idea, wawasan, pendidikan selalu tunduk dan patuh di bawah hukum Islam Aceh. Di sinan na ikrar, na sumpah. Pakriban cara peugah Aceh Merdeka, peugah Aceh Merdeka, tayue meusumpah han tem. Peujak sumpah han tem. Na peukaru saja. Jadi, cara peusaboh bansa Aceh, ketika jih hana lé diseutôt gob dan hana dideungoe lé program gob, keu program sipa-i, program Belanda, program Yahudi, Ka bansa Aceh. Karena bansa Aceh nyan memiliki identitas dan program kerja negara Islam Aceh. Setiap warga negara Islam Aceh tunduk dan patuh kepada hukum Islam Aceh. Ka meusaboh bansa Aceh. Pakriban cara tapeugah droe meusaboh? Galai hôi lé sipa-i ka tapajoh bu ngon jih. Tadeungoe BLT jih, tarimong BLT jih, PKH jih. Óh lheueh nyan, program, peue kheun, peue-peue peugah lé jih mandum gét, bak droe Islam pih gét. Jadi bék kangkang lôn teungku, sportif. Nyan cara peusaboh. Meunyoe peureulée jeuet keu teuntra sipa-i, ha, sumpah, sumpah prajurit lé. Sapta Marga, ikuti. Oke? Ha, meunan cit di Aceh Merdeka. Sumpah lé ngon Aceh Merdeka. Peujak nyang geukheun akidah perjuangan ilée. Nyang ka meusaboh. Nyoe watée neupeugah lôn, 100% lagée nyoe mek, kiban cara lôn lôn peugah haba leumek-leumek keu Teungku Pancasila hanjeuet kheun. Peue Teungku Pancasila nyan nyang meurasa, nyang hana meurasa ka hana masalah. Meunyoe droeneuh Teungku Sen meurasa, ya, ateueh rueng droeneuh ju. Peue masalah? Ka, bila peureulée tamong teuntra neumat budé-budé nyan poh ureueng Aceh ju. Ata nyoe kon cara fanatik buta cara penyampaian droeneuh. Nyoe kon lôn beungéh keu droeneuh. Lagée nyoe memang harôh tapeujeulaih. Jadi, nak peugah bunoe lom masalah ulama. Peue jih lôn kheun keu ulama? Lôn toh lôn kheun keu ulama. Nyang lôn kheun, soe mantong. Soe mantong. Nyang deungoe peurintah sistem Indonesia. Hana toh geukheun keu ulama. Jadi, na rum nyang peugah-peugah Teungku Fadlul, upat keu ulama, hujat keu ulama. Nyan hana. Nyan fitnah, fitnah Teungku. Fitnah Teungku Jamu. Fitnah, beutôi, biasa. Beutôi, beutôi. Ah, nyoe meunan cit Teungku nyoe. Geupeugah lé Teungku Hasbi bunoe. Bunoe, kalau habéh Teungku Hasbi, lhée boh su uroe kan. Menyangkut peusaboh meunoe nyan na akidah, na sumpah. Neuseutôt, hana neuseutôt keu urusan droeneuh. Dan keu urusan lôn, teugantung bak keusadaran geutanyoe. Pajan geujok hidayah lé Allah, disinan keuh sadar bansa Aceh. Sekalipun bak lahé atawa teungoh maté teuh. Na ureueng Aceh sadar watée karab maté geuh. Oh mak, teulah ku han kuseutôt Aceh Merdeka ataupun bela keupeuntengan Islam di Aceh nyoe kée karab maté. Baru kuingat ku, oh mak, nyesal ku, nyesal ku. Ai, gobnyan lhée uroe treuk ka divonis lé dokto bahwa droeneuh hana jeuet teuseulamat Teungku. Ha, ka peue kheun. Karab habéh umu droeneuh, wak kamoe pun tulak, droeneuh pih ka keunong kanker meusaboh nyan ka meurambah meusaboh dada neuh, kanker bak ulée até duek. Baru teuingat geuh keu Aceh Merdeka. Keuban tapeugah malam, bék lagée nyan cara seumiké Teungku Husein. Nyan menyangkut deungon peusaboh droe. Di sampéng memang keusadaran bansa Aceh, keudua, geutanyoe na tanggong jaweueb moral dan politik teuh. Nyan keuh peusaboh droe. Kon peusaboh droe lam partai lokal, kon peusaboh droe lam tong ék Jawa nyan. Meusaboh cit, tapi lam tong ék gob. Nyoe harôh beutrang tapeugah haba. Keudua menyangkut tapeugah masalah Teungku bunoe. Lôn gohlom pernah lôn peugah ulama Pancasila. Ha, na lôn kheun Teungku. Teungku nyan berlaku kepada mandum ureueng. Soe mantong. Arti jih kon cuma Teungku Hidayah, sabab seubutan Teungku nyan keu ureueng Aceh. Beutôi, soe mantong Aceh Teungku Aceh. Soe mantong Teungku Aceh nyang ka geukeureuja bak sipa-i dan hana geulawan lé sipa-i, geudeungoe peurintah sipa-i, berarti nyan geukheun Teungku Pancasila. Peu kheueh i Cong U gobnyan, peu kheueh i Laôt gobnyan, peu kheueh i Dayah gobnyan, peu kheueh i Cong Becak gobnyan, peu kheueh i Cong Bakmé gobnyan. Hana meucé. Soe mantong. Ha, whatever. Jadi nyan dua. Nyang keulhèe peue teuma neupeugah bunoe. Ci neuulang Teungku Husin. Lôn ka tuwoe nyang keulhèe. Nyang keulhèe Teungku Fadlun. Lôn kehadiran Teungku Fadlun di room-room kan. Oke. Itu mencerahkan ureueng. Cuma Teungku Fadlun kan karakter keacehan jih kan luar biasa. 100%. Ya. Itulah demo nyang kan. Tapi ureueng kadang-kadang menginginkan Teungku Fadlun nyoe leumoh. Cuma timbul tanda tanya, meunyoe hana lagèe Teungku Fadlun, hana lagèe Teungku Fajri, ataupun siapa pun di luwa nanggroe, kan hana pencerahan. Enggak ada, hilang identiti kita. Lantaran lôn kon ureueng partai, saya kon ureueng siapa-siapa, tapi ada hal yang kan viral Teungku Barosa, Teungku Agam. Lam sigoe minggu nyan Teungku Fadlun dituduh inilah itulah kan. Di room-room yang lain kan. Kan? Walaupun itu fitnah, tapi itu kan bisa jadi pemecahan. Nyan maksud lôn Teungku Fadlun. Oke, good, good, good. Jadi kan meunoe Teungku Husin, izin nyoe lôn koh ju kan peulaén karena mungkin, kan nyoe kan lôn yue ulang mantong kan, kan hak lôn untuk lôn jaweueb. Lôn hormat keu droeneuh, lôn peumulia droeneuh. Karena di samping di sebalik nyang droeneuh peutrok nyan, nyoe mengingatkan geutanyoe cit, saling mengingatkan geuyue lé Allah. Geutanyoe pih hana sombong. Lôn peumulia droeneuh neupeugah nyan. Tetapi di sebalik nyan, lôn kana anti, nyoe kheun bak peunyakit antibodi lôn, insya Allah ka kong. Jadi lôn han terpengaruh dengan berbagai propaganda murahan ureuëng-ureuëng nyang jifitnah lôn dan dipeugah lôn kreueh dan nyoe dan jih. Jadi lôn peureulée lôn bi pemahaman keu ureuëng droeneuh Teungku. Nyoe pemikiran lôn. Pakon lôn tegas, kon kreueh lôn, tegas. Sabab kreueh hana tapakai kalimat kreueh. Lôn tegas karena di dalam prinsip perjuangan, ijih na akidah perjuangan, na rasa tanggung jawab perjuangan, na ketegasan di sinan nyang hanjeuet peukheun pelintan-pelintot, geukheun istiqamah. Jadi ketika geutanyoe tagaréh perjuangan nyan, hana istilah kompromi dengan musoh, hana istilah toleransi ngon musoh. Sekalipun adoe lôn, sekalipun ayah lôn. Lagée cerita Nabi Nuh, aneuëk geuh mantong hana jideungoe keu nyan, peurusan. Teutap geucok keuputusan, han ka ék tenggelam keuh. Sabab nyan, di sinan keuh geutanyoe Teungku Husein, maka ikheun lam pepatah Melayu, pemimpin ada masanya, masa ada pemimpinnya. Jadi situasi uroe nyoe, menurut kajian ilmiah lôn, ilôn hanjeuet istilah lé hana mangat, hana meuoh. Sabab iduek bak ureuëng Aceh nyan cukup jai. Gara-gara hana mangat, hana meuoh, maka 80 thon sipa-i jeuet iduek di Aceh. Karena hana mangat, hana meuoh. Pakon si Hitler dipoh Yahudi hana ipeuduek ata nyan, ipeuduek, ka itanom hana mangat, hana meuoh. Nyan teuma Yahudi koh takue ju. Neumeurunoe sejarah-sejarah pakiban Stalin dipimpin Rusia. Pakiban tokoh-tokoh besar Mahatma Gandhi, Nehru. Pakiban tokoh-tokoh besar Islam. Walaupun na pemahaman yang berbeda, lagée Ayatollah Khomeini dipimpin Iran. Nyan urusan. Jadi, droeneuh berkaca dengan kepemimpinan pakiban Nelson Mandela. Sekalipun 27 thon iduek lam penjara, ketegasan jih na sinan. Ilôn kon tokoh besar. Bèk na piké ilôn tokoh besar saban ngon droeneuh cit. Cuman, ilôn na karakter, droe keuh nyang hanjeuet dipeusaban ngon ureuëng laén. Karena setiap ureuëng nyan memiliki karakter tersendiri, termasuk droeneuh Teungku Husein. Droeneuh na karakter droeneuh. Tapi meunyoe na uroe nyoe di-framing, dimefitnah, nyan bagian daripada liku-liku perjuangan dan tantangan perjuangan dan riak-riak kecil yang membuat gelombang di dalam perjuangan. Biasa nyan. Hana peureulée, hana mungkin di dalam sebuah perjuangan nyan hana tantangan. Setiap tantangan nyan menjadi pemicu kekuatan iman dan takwa dalam perjuangan nyan. Nyan ka lheueh lôn hitong nyan, Teungku nyan. Lôn watée lôn maén bola ka lheueh lôn hitong, isipak lé gob, isipak gatéh dan sampai rubah. Sampai meukilah dan sampai patah pha teuh. Nyan harôh tahitong meunyoe geutanyoe peumaén bola. Meunan cit geutanyoe peujuang nyoe harôh tahitong. Sampai pakiban geutanyoe dianiaya teuh singoh. Hah? Disakiti teuh singoh. Geusalah-salah cit darah ru. Ha, keupinyueng-keupinyueng teuh gadôh kadang, dikoh keu keupinyueng teuh. Galom jipoh teuh. Pakon? Katanya berhadapan dengan manusia binatang. Pakon lôn kheun binatang? Karena jih hana iteupeue nyan nyang dipoh nyan manusia. Nyang dipeujak nyan adalah kebatilan, kon saboh kebenaran. Karena iteupeue Aceh nyan ata geutanyoe, pakon jih dimé budé, dimé bala teuntra jih dijak rupah Aceh nyan. Meunyoe na ureuëng Aceh cara seumiké watée peugah lôn teugah nyoe, nyan jih hana ikalon pakiban teugah TNI watée timbak ureuëng Aceh. Lheueh ka maté culek ngon mata lom, nan teupeue Teungku Husein. Di Aceh nyan, lheueh ka maté ureuëng Aceh lheueh dipak, diplah ureuëng Aceh ngon budé diplah, ngon aneuëk budé diplah ureuëng Aceh. Kon ngon parang diplah ureuëng budé, ngon aneuëk budé diplah. Itimbak mulai bak ulée sampai keudeh bak pha keudeh diplah. Ilôn hana neukalon ata nyan. Ilôn lôn kalon. Ha, ureuëng Aceh udeb-udeb ditot. Leubeh keujam jih ngon Yahudi, ngon Israel. Israel watée jitimbak hana ikalon ureuëng jih, timbak aju ngon basoka. Geutanyoe pernah aneuëk dara yue peukosa bak yah, han geutanyoe dipoh. Na keuji hana. Dan peue dasar awaknyan dipoh bansa Aceh? Geuyue lé Allah pih tan. Peue awaknyan hana Tuhan? Jeulaih memang hana Tuhan. Agama nyan keu alat propaganda jih mantong untuk ipeupaki bansa Aceh. Meunyoe teubukti uroe nyoe padum ureuëng Aceh ka keureubeuen ateueh nan sistem sipa-i nyan, ateueh nan peurintah-peurintah Soekarno nyan. Peue hana sadar lom geutanyoe? Watée lôn peugah haba geutanyoe, oh, na ureuëng hana teupeh, hana mangat, na nyoe, na dih, geujak lét ma geuh. Nyoe kukheun lôn keu umum. Ha? Jak lét ma geuh aju keudeh. Pakon kasa? Nyan baru kuteunak mai. Karena Aceh nyan menderita, Teungku Husein. Lôn kon lôn kheun keudroe nyoe. Cukup menderita bansa Aceh uroe nyoe, Teungku Husein. Ka na nyang hana pajoh bu lé nan teupeue. Tetapi na tanggal 17 rata kabupaten. Perangkat-perangkat di kabupaten nyan na bupati, wakil bupati, DPR, dimeugoyang, dimeundari. Icot boh meudari-dari. Na inong gob kon muhrim pih ka toe-toe inan, meusiliek-siliek, meutijub-tijub inan, meugesek-gesek inan. Tetapi na ureuëng Aceh hana geupajoh bu. Peue peugét ka? Binatang peugét nyan. Meunurot lôn nyan binatang, nyan tanoh aulia, pakriban jih ka dimeudoda ateueh merah putéh nyan meusaboh keubanggaan, sementara bintang buleuen nyan ka dihina nyata nèk jih. Nyoe munafék geukheun Teungku Husein. Ha? Meunyoe lôn kukheun kafé sidroe-droe ureuëng, karena tindakan jih leubeh keujam jih ngon kafé asli. Pakon jih takheun? Oh, meunyoe meurasa droeneuh, berarti droeneuh. Lagée awak nyoe ibela teungku ipeugah, tapi jih hana soe yue bela teungku, hana soe yue bela agama. Tapi jih nyang keunong ateueh rueng kan, tateunak mamai aju. Meunyoe toe cit tatak putôh takue. Nyan baru kheun peujuang. Peujuang hana istilah toleransi ngon musoh. Ha? No compromise with our enemy. Nyan hana Teungku. Jadi Teungku Husein, ketika droeneuh, ha, nyoe bahasa pepatah Melayu, jika anda takut digusur ombak, jangan berumah di tepi pantai. Ha, ndak peudong aju lauteun, na bui, tapeudong lam gampông, hana mangat gampông, pat cit peudong rumoh droeneuh langét. Jadi Mamadu na risiko udeb nyoe. Risiko perjuangan, risiko ureuëng biasa, risiko nyoe, risiko jih, Mamadu penuh dengan risiko, risk. Ha? Jadi tanyoe harus talawan ata nyan. Karena risiko nyan timoh akibat na bangsa yang murka terhadap Allah dan bangsa yang murka terhadap manusia. Meunan ilée, tetap semangat dan istiqamah, sekalipun kreueh, sekalipun dunia runtuh, kebenaran harus ditegakkan. Oke, boleh, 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 boleh. Oke.